Leitungah nu tampi tak ki-um ngeingai in ah, ahi zongin ah kuate i tate pen thusuak hiam? Kuate i tate pen mi picing suak hiam cih pen a masa in ah en masa nuam hi hang. Ta kinei tek, i tate pattah dan ding tek, ei hoih saksak dan tek a makaih to hi mai, ei siam dan tek a. Leitungah England gam khanlawh nadinga John Wesley in, John Wesley i nu in a tate a makaih dan tungtawnin ah tuni-in ah neucik khat tha la khawm nuam hi hang. Hih John Wesley pen England gam khantoh nadinga Pasian in a zat mahmah, Pasian mi zat mahmah khat hi-in ah, hih John Wesley i nu Susanna Wesley in ah a tate bangci makaih hiam cih leh, hih Susanna Wesley pen a thahat dan ding lamdang ka sak, ta 19 nei ci ta zen ei. Bangzah i neih ngap diam maw? Nga ciang zong baihsa lo ci leng maw, i kiang khawng a kuzeza ki ekap tawh, kitawng tawh, hi zeizai kei ci leng maw? Aman ta 19 bang nei. Sia Thawn cih dan le ta 19 bang nei cih mawk pen kum sial a kum sik hi mai dih ve maw? Kum sial a Topa thupha ci a nau ap to sial. Ta 19 bang nei cih mawk pen a maimai lo hi mawk ahi ve. Ta 19 bang a neihnate sungah aman a tate bangci makaih hiam cih leh, a tate na khat peuhpeuh a nget cianga kapsa mensa kizilsa a ngetnak le pia vet lo hi ci hi ve. Tua hi cianga tate peuhmah na nget ciang maitai siuseu sa ngen hi ci. Ei a bel a kap uh ciang pia pan hi cianga, khat hi na nget leh pia lo, a kap niknek hi cianga pia lian hi cia, zongsang hi cia, a mo thei lian in ah kapsa ngen leng pia dih hi ei cih thei lian hi cianga, na khat deih leh men, a pa man khat deih leuleu men, a vek uh a kap ngeingai. A si a nau a miau tawng a kap ngeingai. A ta tam cih lah hi lo. Thum le li neih bek zong a si a nau miau tawng a kap ngeingai maw? Ama pen aman bangci a kap nak le a men nak le pia vet lo ahi cianga, a tate pen kizil cih bang om lo hi pai ve. Ei, ei tate kizilzil bang hang? En a men cianga kap cianga pia pan hi cia, mo tua zongsang in ah ka kap nak leng pia vak ei cin hong men pai ve, na khat a deih nak vua le maw? A men a kap pian nak le na khat deih ei ve maw cihna hi pian in ah. Ahi zongin ah hih Susanna Wesley in ah aman a tate peuhmah mensa kapsa nget nak le pia vet lo hi cia, a tate pen na khat peuhpeuh a nget uh cianga nuisa maitaisa ngen hi ci ve. Nu, puan deih. Nui kei phot maw? Tua peuhmah thangah huai ve maw? Ei a bel, puan deih. Kuphah zezak kei maw? Pawlkhatte bang pialkang lai a khe khong kizan ziahziah, kipei ziahziah, kilum pei ziahziah thei lai maw? A puan deih lua hi lai. Ama pen maitaisa nget le bek pia hi cianga tate pen maitai 19 bang a nei hanga, ei a dana a kap zezak kipei ziahziah cih bang om lo. A vek vua maitai, innkuan sungah maitaina om hi ci hi ve. Tua ciangah aman bang hih lai hiam cih leh, hih nu in ah aman ni khat in ah nai khat sung ta Pasian tawh hun la hi ci. Ni khat ah nai khat sung ta Pasian kiangah thu ngen, Topa ka tate hong makaihsak in, ka tate thupha hong piaksak in, ka tate hong tonpihsak in ci-in ah amah Pasian kiang ki-ap den a tate thupha pia den ahih ciangah hih nu i tate pen mi thupi suak mawk hi. Ni khat ah nai khat sung ta Pasian tawh holim khawm a tate a ding thu ngetsak. Tua khit ciang bang hi lai hiam cih leh, kal khat sungin ah nai khat ta a tate khat ta tawh hun la khawm hi ci. Hun la khawm cih tak ciangin ah tun gentehna, ya, i la Paupu tawh tuni hun la khawm. Thu tuamtuam hilh. Mi lak ah na om ciangin ah tai palpal lo ding. Mi nuih lo khawng ah nui beba lo ding cih khawng e. Pawlkhatte pen nui baba thei e, uang lo deuh e. Ai ciangah sih ni khawng ciangah puankang khawng silh lela, muk khawng sansak lela lo ding cih dante pawl e. A tuamtuam theih dinga kilawm. Gamtat dan ding, mi lakah om dan ding, biakinn sung khawng na pai ciang tai palpal lo ding cih khawng. A tuamtuam a neu cih la kipan hoih taka hilh dikdek. Kal khat a nai khat sung ta tu kala Paupu tawh zat khop le mai kal cianga tawiman liang tawh cih dana. A kal kik cianga kap kha leuh cihte pawl tawh. A tua dana tate a ban a bana kal khat a khat ta tawh nai khat sung ta hun la khawm in gamtat dan ding, kampau dan ding nangawn a veka kizep dan ding, um dan ding, khawl dan ding nangawn a hilh dikdek hi ci hi ve. Tua hi cianga ta 19 bang a neih hanga a tate pen mi thupi vive suak in ah, John Wesley bang Pasian in England gam khanlawh nadinga nasia taka zang in ah ama nuntakna tungtawna 1700 hun lai khawng England pen nasia lua kisa, mi piat lua kisa, thangtat lua kisa, nu le pa mawh lamsak lamkhang khua ut bang vua gamta pen ama i Pasian zat tak cianga tua khempeuh daimang hi ci mawk hi ve. England gam khanlawhna tung kilumlet lian, mite gamtat dan kilumlet lian. Topan thupha pia lian. Tua bek hi lo a, amah i sanggampa Charles Wesley te pawl zong Pasian in zang to. 19 ta bang a neih hanga veka mi thupi suah to hi mawk ahi ve. Bang hanga min ta tampi a neite na a tate uh makaih zo na, ta khat bek a neite in makaih zo lo ci hiam cih leh, ta khat bek a neite in it lo mahmah i cianga, ngek bawl lo mahmah i cianga, tai ngam lo, san ngam lo, vua ngam lo, hilh ngam lo i cia, a tawpna pen kem zo lo mawk ahi ve. Hun khat lai-a bang thu hong piang hiam cih leh, meigong nun tapa khat neihna, tapa hong neih cianga, a tapa pen it lo mahmah i cia, ta neih sunsun hi mawk ahi cianga, nak it lo mahmah i cia, tai ngam lo, thu hilh ngam lo, tua banga kha zau a le tawpna, guta in na tuamtuam gun a tawpna, a na gukna hanga mi khat thatlum kha hi ci. A thatlum cianga amah pen mi that hi ta i cianga tidan kipia dih ta. Palikte na hih pa pen a khailum ding hi ta, khailum ding sap tak cianga, a man bang ci hiam cih leh tua pa kiangah, tangvalpa aw, na nu kiangah gennop na nei hiam? Na gennop a leh na nu hong sapsak ding hi ung. Tua khit ciang nang pen kikhailum ding hi ta hi ci. Tua leh tangvalpan bang ci, aw hi mah e, hehpihna tawh ka nu hong sapsak un ci-in ah a nu samsak hi ci. A nu a sapsak cianga a nu hong tung ta. Tua leh a nu in la na sa si, a tapan la na sa si. Ahi zongin ah a tapan bang ci hiam cih leh, nu aw, ka neu lai-in ah, na ka guk lai-in ah hong thei lo la hi lo, hong thei napi cin bang hang tai lo na hiam? A sia ka sep lai bang hanga nang thei napi in, bang hanga tua lai pan kei hong kaikhia lo na hiam? Ka neu lai-a hoihtak thu hong hilh hi lecin kei hih bang gamta lo ding ing a, tun kei a kithat ding ka hi ta hi. Hih ka sihna ding pen kei hang hi lo a, ka neu lai-a nong tai lo, nong sat lo, nong kep lo, nong khal lo manin ah kei a si ding hi ta hing ci-in ah a nu mai kap ngelngel, khitui luang ngelngel in ah palikte in kaikhia in ah khailum uh hi ci. Tu-in ah tate pen a neu a i pattahna, i makaihna tungtawna amah pen mi thupi suak ding hi. Na tate pen tai ngam lel in, sat ngam lel in, halleluiah. Na taina, na satna hanga si lo dinga, ahi zong hun pai toto leh a gol tak ciang tuate hanga hong lungdam zaw ding hi. Halleluiah. Nihna, i taten thupha a ngah theih dinga nute in khaici tuhsak ding pen tavuan lianpi ahi hi. Ei mi sungah Pasian lapsangsakte en le hang maw, a nute a pate in a tate ding khaici a tuhtuh teng na hi mawk ahi ve. Sia Pau Khai bang tha ka ngah mahmah pen bang hiam cih leh, a nu le pa i nuntak dan a tate in bangci thupha ngah loh lai sia, amau unau bang 10 bang pha, amau zong a tam veve pawl maw. 10 bang, ei sagih phak bek zong kizan delh kei sia, unau a kitawng kei, huansak huankhang a kidelh suk kidelh to kei, amau 10 bang pha in a nop ci peuhmah. In ah, a pa bangin bang hi hiam cih leh, a pa bangin pen a zau veve dan pen, a lo sung va tangmai tampi tak cing in ah, tua tangmaite pen a man bawm tawh khon in ah, tua pawt in ah lampi kiangah temta khat tawh khualzin a zin suk a zin to, a lo kuan a tuamtuamte a duh peuhpeuh i nek dia koihsak hi ci mawk ahi ve. Ei a bel i tangmai pakhat in kinguksak le zong hang kei ci leng maw, kua hi peuhmah hi a, si suk hen, ai ngam hen ci kei maw. Hamsia suk ziazia. Ama pen thupha bawl dan pen, amah in bawmpi tawh lo sung a khon tohsak, a khon khit ciang a lampi kiang a temta tawh nek thei lian dia koih. Mi a di sia, a sia sepsep lai min khaici na tuhtuh mawk ahi ve. Ei mi pawlkhat pen kheltat peuhmah, khat bang pen Mizo gamah khua le zi sawm le pau la thei lo ahi cianga, khat pa kiangah dong in ah, Mizo gam tun la kei a pai dih hi sin ah, Mizo pau la thei lo, zin kung tung thei dia cih bek ka thei kei tak piang lo dih vaw ci-in ah, a dot le ei mi a kheltat mahmah kiangah dong kha lailai. Tua pan na khem. Mizo gamte kiangah na in a kung tung thei dia cih ciang Mizo pau a bang kici ahi a cih a dot a le tua pan ah bang ci hiam cih leh, ka pu min ngam em ci le cin ci. Ka pu min ngam em a cih pen pu nung ngapna a cihna hi ve. A tua pen a dot pan na khem ahi cianga, amah zong pai to aw, a mangngilh di lau do aw, tua maw lungdam peuhmah hi ci kei. A dot pa kiangah bang lungdam ko kei, lungdam peuhmah hi maw ci kei, tua to pai to, ka pu min ngam em ci, a mangngilh di bang lau lua, ka pu min ngam em ci to kei. Tua ciang nitak an nek hun pawl a tung to lian. Lawmte innkuan khat in an na ne kei. Tua lai suak phei lian ahi cianga, aman zong lut phei pah, kongkhak hong phei. Ka pu min ngam em a cih leh, inntekte na khe pah lua kisa, an ne kim lai, a pa pen zan delh pah, delh khe pah. Ka laisa hi mi, Mizote zong gilo em em se le ci. A kankan le a thudotna man lo na hi dan ahi. Ei pawl mi a dia sia i sepsep lai-a, mi nu mi paten bang sem, taten bang ci le thupha ngah thei dih ci, amau thupha na bawlbawl mawk in ah, bawmpi tawh a tangmaite pua to lampi kiangah a gil a kialte, zin suk zin to gilkial dangtakte nek dia temta tawh koihsak. A nun bang hih leuleu hiam cih leh, a taten thupha ngah theih ding a, amah tua lai khawng pen vaimim kinene cianga tua lai buhsih nete pen hampha kisa mahmah hi ve, kikawi et kei ve. Buhsih nete pen maw. No tuni bang me, no tuni bang ne, buhsih nete bang kisial lo cia, buhsih. Aksa tawh mete bang, buhsih le aksa, ci lai. Tua lai-a buhsih nete pen a kiheng lua, kito et kei ve. Hi na amau zong vaimim ne nai cianga unau vua buh, a buhsih duh talua, a an duh talua i cianga, a nun khin tunga um sunga aman a antang uh a koih pen, a tate na Sia Pau Khaite unau na, nu hih antangte huan ta ni duh talua hang ne ni a cih leh, a nun bang ci hiam cih leh, hih pen ei nek dih hi lo, en ne thei nai lo dih. Pasian nasem gospel pai cianga tua cianga i an lim bawl ding, amaute i bawl ding hi ci mawk ahi ve. Amau a nek ngam lote nangawn amau khol dikdek in a, Pasian mite pai cianga an kuang luina nei, Pasian mite an vakna nei cianga, a nu a pa khaici tuhtu pen a taten a thi mawk ahi ve. Halleluiah. Tunin a nute pate, i nuntakna tungtawna i taten thupha ngah ding hi ta hi. Nang bang khaici tuh na hiam? Na vawh bang khaici tek mah at ding hi lelte. A hoih na sepsep le na tate a maban ding limci dinga, lungdam huai dinga. Ahi zong na sia ding sepsep le bel dena, ka pu min ngam em cia hilhpa dante pawl a maw. Khaici hoih lo i tuhtu le bel i tate a maban ding zong lauhuai veve sam ahi ve maw. Na khong khel tat leng nuam pongin kinuinui pongin a hanga, en at kik ding leng bel kinui nawn lo ding. In hih lai-ah nang na tate ding bang khaici tuhsak na hiam? Leitung maw, ei ki-uk zawhna, ei makaih zawhna khong tawh i tate a thusuak ding na sak le hi peuhmah lo. Pasian man thupha hong piaksak kei a leh, Pasian man lapsangsak kei a leh, Pasian man sathau nilhsak kei a leh maw, ei nu le pa khong in maw, hanciam kei, laipil di deih lua kisa, laipil deuhdeuh cih sana, pawlkhatte leh tatta thei lai ve, gol hemham, hai hemham cih khong om hi. Sang ngeungau, hai ngeungau cihte pawl maw. Pai ngaungau kena. A Pasian hi vawi kisap, halleluiah. I tate pil ding deih lua, bawda khong a tuamtuam sum tampi leitawi lenga na kahsak kei hang, Topan thupha hong piaksak kei leh, bangbanga pai zongin ah Topan thupha hong piaksak kei leh mi thupi a suah ding pen baih lo hi. Pasian kisam hi hang. I tate makaihna Pasian kisam hi hang. I taten thupha ngah dingin khaici manpha kisam hi hang. I taten thupha ngah theih nadingin ah Pasian mah kisam hi hang. Nang Pasian maipha na zong inla, nu pen in ah Pasian maipha na zong inla, Topa mai-ah khaici na tuhtuhsak inla hi lecin Topan na tate thupha hong piaksak leh Pasian thupha piak tate maw lamdang dan. Min thu hi nu le pan zong khal lua hi kei vio. A omdan uh man ahi ve. A spelling man ngiat. Ei a te spelling man lo lua kisa kawi a ve vak e. Za khong tep kei lisak kei. Khusak sia sia hun panga om phei. A hanga Pasian thupha ngahte maw, a hamphat dan maw. Nu le pan tai vava lo napin laitih mahmah hi ve. Hannah pen a nuntakna Elkanah in ah zi a tuamtuam nei in ah, ahi zongin ah a lawm pen in ta nei zia kum siala Topa thupha ci kei, nau in a ap kei. Hannah la nei thei mahmah lo a koi cia le ci. Neih sawm ta le nei thei lo, ut thu tawh kinei hi lo mawk ahi cianga. A lungsim na salua biakinn ah, pai biakinn ah thu ngen kap lianga, khitui lungsim kitamzan dena a kap tak cianga, Eli bangin ah, hih Hannah pen a zukham hi vaw cia, bangtan vei zu dawnah hih ci um ding na hiam a ci lai hi ve. Tua zah dongah a nu pen biakinn ah kitamkham a, lungsim kitamkham a, khitui luang zena a ta ding Topa tangpian cia a kiko tak ciang Topan Samuel pian a, Samuel pen thupha ngah mahmah. Topan hih Samuel pen maw double beite a piak ahi ve. Khatna gam makai, nam makai dia la zang, politic a la zang. Tua ciangah siampi dia la zang. Kamsang dia la zang hi mawk ahi ve. A kizatna tam lua. Ei khong bang le gen sia zak mang dih ve maw. A bang cia siampi pipi, naingan zi khong sem a hia ci luam dia maw. Amah pen thupha ngah lo mawk ahi ciang a nu in khitui luang lenga kitamkham zena, khitui luang lenga Pasian kiangah thu ngen mawk ahi cianga a nu khitui in ah a tapa thupha ngahsak in ah amah pen siampi la sem, kamsang la sem, naingan zi, politic, gamvai, savai ah a makaih dia zong Topan zang mawk ahi ve. Tua ahih manin ah nute khitui pen manpha mahmah. Nute na tate adingin ah khitui luang lianna thungetna in ah na tate ma tampi honsak ta hi. Nang i sep zawh loh ding tampi sepsak ta hi. Nang i bawl zawh loh ding tampi bawlsak ta hi. Tua ahih manin ah na kam tawh na saisa sa sangin ah Pasian kiangah ap in. Halleluiah. Topa ka tate hong makaihsak in, ka tate thupha hong piaksak in, Lai Siangtho bang ci a, zan a tho thimthem in la na tate ding thu ngetsak in ci mawk ahi.